Right, ona minto mwanya getinge nkogosogeria nde andons bona soke bwaterete chinse chigachi abona morogoba nkogotebia nga oyo tarionde bona osoire mbeo korende niga kwa Rechael mwonya rudongo omwana bwabagirango lakini omokungu bwababasi ime ya Sunday edition omoroberwe Chiamate nigonta etekogotebia nga bono chitange kurwa iskoga bwegera nchibagora bunere ngencho mwana bwabagirango nabongo cyana kunyoria nga ime ye Chiamate ebinto bise goturubana wakonyora nga ense yonsi bono ya seberelekanire aye omotengerio nena ndo motegererio ne ninki gose indago tebye chinse chigachi abono marababa onda gote yanga ikaranso ike wetege mono kegima erio bono tochikogendania ime yesho yeri tkoria rero inyora no moroberi we Chiamate amo no mukungu yege mamba ande uisekondoka the VOV Iron Giant Woman tinkorora bobe kwani ikonine ime yesho yeri tkoria rero nago kira mono kegima komerana amonaye unere naro ngochinda nara minyoka ase chisime chirisano yani ime ya sound checking egere indorenga na yango nande inga ibona obwetegete mono kurwa kegima chinse chigachi abona morogoba erende ege kogera na bonda bwenga intore amo inyorenga inkare kwambwa togete korende nonya na boigo ekero nyegenete nga abwase bwetegete no gendrete mono kegima gwechoka egere bono naye oake ya ogocha igana rinkoranga ntore amo tigango nyako gotebia nga ime ya Sunday edition na kwariganirie bintu morero kegima ebintu bigwata na beire ngoko bwatokera narorenga chingero chigwata chiachira sore asengecho yo kwarigania esho yeritweria rero na inde nabanta etekotebia nga mambo bado chinde chigocha asenchera enga ekabinenga bneyo wana nabanta etekotebia lisha bikiriane na amanyire nga asengenchere ime yomokubyo imbare mwarure ase ebirisia ao abande nigo kero kende mwasoire ase chijumuia asengencho yokorana kwa bamino mobatalere moba Omwoyo enchana bonta edote banga kongole sana wona nainde ntebe ngana ki minto mwanya getinge no manyete omuroberi we Chiamate ni ongo koletera ebinto bikogenda sambamba amona mangana yobo amate bona nyarodongo taita ko tebianga ime yeri tkoria rere tokoroka nga Sunday edition ni gonta gete gokobwato kera lingana gose engambo ya bene mono kegima gotebanga abantu banchane abantu baigwane ase gatagati yechinyoma ndabonta gete konyoranga ase ritko ama ase ritkoria Jumatano narora abantu bakwagasanye mono kegima abantu bakweberania kana lyo rikoro kwa Valentine's Day to baise kombolia nga inga kiwose nyarodongo intari ime yechianga chiriwose ime yokweba korigo kwa red mwonyore akarona so agaiga ase ngambo ya era nigo narenge ase chianga chikoro kwa red yani charenge kworokia obwanchani mono kegima gakwagasia mono kegima nenga kwarega ni ase ngencho yeri tukerio lakini rero bonona bonta itegote yanga ime yengambo yeri tukeria rero nigo intaita ko tebia ngakero narora abantu bagochengera mono kegima abande bagachengera chinywa chiabo abande bagachengera obwamate bwabo kimapenzi yani kebwanchani lakini nyarodongo ngatigaranko na kweboria maswari ya mange mono kegima nkeboria ngabaminto bono egenteke gekoro kwanga relationship yani obwamate bwobwanchane ngakiwana kegakali ngarora abantu bande bagateba antena gorerio flower abande bagateba antena surprise gwana leterwa akayanga abande bagateba na leterwa andika chief no nyarodongo asinga abande baino momanyete nga nchenko baretero moroberi we Chiamate nara mogo scratch yani mokwagasia ebirengere byane mono kegima mokomboria kanyardonga egosengi kwareterwa asisemi kitu ase bari baba celebrated ni chaya mawa abanda itote banga mwakambia mono sana mwako Omwoyo nadana asengeche yo kon celebrate lakini tariara unaichaga igarero konde dote banga umonto naro tawa celebrated disco garia lakini nkabate
tebianga it starts with the self love yani ritanga ni ikomonto egere gosatu arendaro yoguyancha mono kegima ero monyene. So whether you are celebrated or not ngayani nalyo ekera bantu baraguchengere gose bataguchengere okonyanga yo monyene nigore ase omorembe webirangererio egekogera unajipenda mwenyewe yono inkirero ntagete gukwanira ontete gukwanira nga ase bari mu aba celebrated na ase bari muta aba celebrated nche tumi gondo chengekerengo nesumoni lakini wono egenteke ndangeringa kia yo monyene imbuya anchete goseti buya anchete ekyo ni gogi achire by the way wono nyarodongo ekero nkobwata chiria isano korwaiska buntango nyiwe ngoyo ningona ndenga yake bwaterete. Hello Voice of Victory. Hello Voice of Victory. Basi bona okoranga ya mincho ile timanyetinga igataka koigwanga nara semba abanda gotenga risha bikiriane ano Voice of Victory ekeganja kia masesenia no waikiro mono kegima igoto kwobo kero ya soira ye kariobosio egere togenda nie imeyo moroberi we Chiamate minto mwanya getinge igonga tinda kora ayekora nyorenga ya soira ile katika bere sisemi kitu noko yebogoririo ka. Hello Voice of Victory. Hello uzemi kitu lete mwenye rafungo nero yo mwana bwabagirango nakimbiore biyande kya baba ngoyo rakini naende ngaibuya tegete monoko yakira mapita na mukorogiza macyanya mande bogo kitonto aye yakirama yaturagwo mbona yengete kurweme ngota. Yes abondo ndika turukemenu yatugure onye bono yatonyire menwa negenire ngango soire gatonge kimabuna incho bwana nyamache bisio byona inche tibiko ngetera emaye kwamboka gocha kiondo so ngombo nabo igo biamano basi bono uyo ni gakorokanga eyakirama korwa chinse mochiria chiakendu kionduso ime yabogeta uri obo bas constituency ga gonte byanga nyarodongo ni gonko bwatete loud and clear ime yo moroberi we Chiamate minto nyagetinge asengincho yebiro nabonta gitego tebanga narore go chigenda to kobagora kurwa isko gabu. Hello Voice of Victory. Nyena nare yo mosach kai para ine mbiere buyamono ke gima risha bikiriane nare digago tebanga kurwa para ine nigo tisoete sambamba bono namanyirenga abantu baito nigo betegete mono ke gima elio baganyereto mukungu yege mamba nere Rechael Monyarodongo omwana bwabagirango ntagete kokotebya ngana ki ekero kulia namba isato tigango nyiwe nganaye ngo. Hello Voice of Victory. Hello omonyene ngaka omokungwe ngana buyore ingoyo bono naende ngaibwete gete korwa ndiye kimbiore. Yes na gokire mono kegima sengencho yoko bwate yao ndieki na ndieki nerega gontebya ngakorwa chinsemo chia kemera nigo emitambe bwate tebu ya mono kegima basi bono mbya mono ndieki na bonta itagotebanga imeyo moroberi we Chiamate karibu sana gendera gwetega erinde bono tuchikogenda goikagwo chinsa 11 bono morogoba minto mwanya getinga na gokire mono kegima egekogera ase chiria isano na manager ko bwata inya mufulilizo ingotebanga abantu ba mintoni go baganyerete umurobere isko ga mono kegima bono inkigose Nyarodongo na kwareganirie ime yengambo yeritkoria rero aseritkoria rero na monta getego tebanga igo ngochigo koira asegento gekoro kwanga the love and red flags egento gekoro kwanga red yani egento gekoro kwanga love and the red flags tima etinga ayobono erieta rigari koro kwobwanchani kwana kora ikaransa mono kegima kolirengera ligochime mono ekero na abatebya naro chenchira abantu barenge gochengera chinyoma cyabo gosobwa amate bwabo inyora ogochengere kwarenge random yani ase bari banyoma
nyuomanire na se bali bagochiko nyuomana aiga no narigereti nkaroranga no nyambalia bakongaina na bonsi no barenge ase gonde yiga ekero ndigeretie Mr Speaker angenza iga korwanse meri ende studio na bo naroriro go smile mono kengima na amanyirenga Mr Speaker nere tagoti gwanyuma na bora nyanga na bate omobeba ose narengereti gotwara omobeba okay tinda mubori go chima mana lakini enchara narorira go smile korwanse meri ende studio na amanyirenga nere egentegekia soira se birengere biae na mwaga siri mono kengima you know egentogekoro kwanga obwa mate ebwake bwanchani remember is all about omokungu no mosacha aigani otogokwanere egentogekoro kwe female ne male abono chi gender igochire ibere the male gender and the female gender egentogekoro kwo bwanchani na atemire mono sana ko gugu na atemire kora Chiaito na senchira ya bene litangane na nyoranga obwanchani ni tunda la roho yani omosongo monto ya momo kwani ya magare otebanga obwanchani ni litunda rienkoro you know anything kera associated ne nkoro negento kingenchene na mono kegima lakini nche ekero nkorigere naroranga obwamatobo omonto bokorete ocha obobaide tiere gweko monyene Nyasaye ali asomogondo eden ekero nkorigere ya samariko korwa ase egetabu kia Genesis igoro yenyuomo enyuomero Nyasaye yechageta asomogondo eden lakini rende bone nyuomeye abantu bayonchoire nyongo yara onchokana nigwe yaika ya toranua ya bembe ya ba toxic muno musonga kare gotanga ya ba toxic at the same time abande batebanga nyongo yaba eyengenchene na sana sama gimabo lakini nyarudongo na bantagete gokwananga ebintombire narorire ase experience na twari remember nyarudongo na berera senyomo for more than 25 years this is my 26th year na berera senyomo igonga na inchebono nimbwate egento gekoro kwanga experience ase enyomo minto mwanya getinge ime ya Sunday edition igoro ya the red flags in a relationship gose ase obwamate abantu etogotebanga ebintombire bi kogere nyoma yabe mbego so bwamate bwenyoma bwabo bobe for instance ase bali abatara nyoma na bare in a relationship anonda kwanere mono kegima intiga ase bali ba nyoma nire bona rero gongo kwanera ase bali batara nyoma na be bangete go chikonyoma na naende ni tumaini langu no kwege na kwanenga ase bali ngo kwanera rero na abantu bare serious those who mean business tadi bali ba konyango tema obo chinga iskoga go minto mwanya getinga go monyi gwete gento mineti bantu mbale ba go chiesera banda akili when it comes into a relationship this art yo ekorokwanga ne yo bwanchani ne gento kiengenchena na mono kigima because abantu ekero ba go chaka obwamate litangani go ikabatware eganga yani ekerenga ngwancha natore buna omosubati amono mumura ngwancha natore inga yubwancha ni boito bogo chigokolera inga ibogo chigokolera ande egangena ne yogo chako bwancha ni boito gusobosani boito nererie minto mwanya getinga obwancha ni no buyamono kigima buna nchenda senyuomo experience na twarire ase myaka ya 26 nkerinda tebenga obwanchani gento kiyo kiregiansu buna obwanchani ekera abantu baboyegete ase chimbebe chiria osaso mosingi olioga na iriko ye kwa mara kema gose gofuatiliwa ituko ndiyo ra regret ne riete ririko kwanga obwanchani but did you know nga obwanchani oboyiga ana obwata madhara ye more especially ase bali bare ase a relationship obwanchani nabora arete nabo bogo seria afya yao that is ase gento kanga the negative part of it obwanchani imbobwato bobe bwaye ekera abantu batariko borane ose batariko bokora bune wenerete nabo nambaye amabogo duru afya yao abantu abange beitire ase ngencho yobwamate botari ekiri boronge
abantu berusiri Omwoyo. Namba ya kabiri, afya ya watu imedhoofika, yani abantu baserikire kiafya asenye choko nyoro monto abwate omosani omochandete ramwanchete. You know, there is what we call bad boy or bad girl, good and bad boy. Yani omonto good girl aguchia wesona ne nas omerana ne bad boy. Was a bad boy omerana na good girl wa crash. I got in this point oyo mo gare serious no you don't take it very serious. It's just but a serious joker. So minto mwanyagitinge for those ones of you who are serious jokers, more especially when it comes into relationships, na bonta yeteko batebya nga kidole cha lawama. Be serious no bo mate onye tori serious tigana ege kogera imbobwade the side effects abantu nabakure beitire umuntu bwengenta asenye njokero kenda discovery ngatanchiri boronge bona mintu mwanyagitinge ase obwamato boiga bwe relationship ayanko batebiri tukori rero gostoko gosorere ri tukori rero. What are the red flags? Yani ebintombire bikogera omonto o chandika monoke birengere lyo ngatinganchiri goso osiono rwenkoro ekero baraso bwamate imbinto kibiragere omonto manyango bwanchani obobwao imbori obwanchani bene, more especially ekero abantu more as a relationship imbinto kibiragere omanyanga bwanchani obombori ochigokora buya aseborochi nasabe munabona ntobwate tekoro kwanga the controlled behavior. Controlled behavior yani okonyora omonta bwate embwagete baka gwa fail ku understand uta expecting anaye tware yani utakagire tinga naye tware. Under this point okonyora omonto abwate egento gekoro kwanga nakinda tebe omonta abwate movements gete wose abwate chi decision gete ebirengera ligete imeyaya ago decide onyo decide nere bwe kokora tari go consult erafiki yaye olibare nere ase obwamate tari komo consult ntene abwate kerengera likireiga teninta ite okora gento kereiga. How do you see? What is your take? Kwanyora ngabono umuntu takwa understand it. Namba yende ya kabere kwanyoranga nonya movements tiawo yani chingendo cyo muntu yoya nchiriko manyererwa naba okomoranga nabwa chingendo chingiye but in the real sense tabwa tingendo ngiya nkirabisete you know under control egentekege koro kwanga under egentekege koro kwanga controlling behavior negento geto dai konyara ko control yo muntu ekero muraso bwa matenere nera atari go open up kwa kworoki kokorobwa nchani bunga buno partner yawo etari gukoigorera mu understand mapema manyanga there is always danger obokongu mborororo aya nandi yonto kende gekogera obwamate bwaba obobe bose bwakora bobe nayonto yekoro kwanga jealousy yani endamwamu where there is that good jealousy endamwamu nere kobengiya ase obwamate bonga buno boya lakini nande yatebe kanenge endamwamu nere rembe. For instance endamwamu engiya neringa omontare yani omontare ngakinda tebe omontare omwegi meria yani omontare are possessive, are so possessive yani are possessive atete koni in every aspect from every inch atageta koni fully erinde uwe wake oboyoye narerienda mwamwengi ya nchengo teba but rende to some point it has nebwate emekono yaye goseme chando yaye because naboko nyorango yotaite ko very possessive to eratali. In this case ese go chance yonyore ngo muntu yiga kwa very possessive yani oyangolete imesare obwate akandigitani pino anakero ko igwango akirwe simi oso muntu geto moikirange take a good example esa bana bari abaiseke bona mugokina more in relationships naboko kero kendo gwancho muntu musangyo yo kwa mwancha baka yani wete ko banere all through yani
kerensa igwete ngangana muri nere nonye nabana banda abaisike abasani bao bagochiko mokwani abagochiko goikange nere kwarora ngabakuulire yani you are already jealous for no good reason. Well, it's good kuba possessive but to some point nginda edo kwanira nyarodongo nega neiri keregento gakorwa sekerengo because it's a good chance y'umuntu yago frustrate in the next minute naboko nyoranga wachande kire birengera y'abantu bande baenda waita bekora asingencho yamangana ngabuna yaya. There is what we call lack of communication. Yani kwanyora omuntu in point number 3 ine sign ya mo ya red flag. Yani sign yeri mbaliringa wa matabwao imboli buya amo no yumwanche inenere. Egeteke kunga lack of communication. Yani obo ererania abakonyora omuntu yiga igo mwaka ererani buya unabona rimaite ngabantabange bunabona nchinyarodongo ngise konyora tinga kichiritu akayaganire no mubebu one ririkare miakeria igo yani okonyora nchiranire tu are koererani nere twaebererani twatebererani bono all of a sudden nabego chance umuntu yiga aikasegete anache the inchira yogo communicate naye either umuntu yiga achiro abaire busy because then namba yande akabere the nature of work umuntu yiga akora yani emere monere umuntu arakore kumo keep busy. Take a good example abantu mbale bakora bunabona ase chi factory chi industry gete umuntu nare bunabona abantu bakoro kwa barimu at times they grow busy maybe nenga kiyo set exams go se ya yogo set ya matemu ba grow very busy umuntu abwateraniri tabwatinga ki akoba monaye bunakabeire yani umuntu ochaka otigake go okobora kurwase communication ya keiga maybe 2-3 days umuntu wacha akolengera na atiru kwa ba in a state of panic inkibono kiaba ebintu binga binebiga lakini mbali kero kende ekera a realizing umuntu yombwate is not the right partner osengo chigotwara ase tari monto obene osetari omuntu bwokugani kwane osebwo gwancha kwane eko akiro umuntu nabwate test yaye nabo umuntu akoya gakeiga oria ukagatika bero realizing amusubati ngo chigotaka osemosa chango chigotaka tari of this nature umuntu chaka ko butoro bwa mate uchaka kogenda slow bona ekero umuntu aguchaka kogenda slow asobwa amatoboiga kero kenda akagwakire simi 5 times. Did you know abantu bane ngwacha na bari skoga bakomonta agwakira umuntu simi ne 40 times a day mitomo wanyagetinge tisimi echiga onyango kura chiarenge. I want to tell you angachia kulire gento yekoro kwesimi angachia kulire angachia tebire nga mitomo wanyagetinga mangana asale kirega iga asinge joko nyoro monta agwanche umuntu yani ago blow no monto bakororanga ta kunyara komenya for even a single second without somebody onde anchete ko weriogi yukaiga ai weriogi amanyanga gaki no teramo no mwanchuone wose whoever to be bona go korora abantu mwanchaine mwarenge kona gwakira na chisimi so oftenly abantu bande bago chati obo tukobo gima yani no sleep a wink yani bantu bari korara pe dande tanyore tinga mbwaire tego sembwa kiete ekere toni gocha kubona ria gocha kunyuranga hobe yani ebwaire tena ande bwakire asenge nje yoko na kohererani bone chikire to some point umuntu yako bole either kurwa so mtandao oso umuntu yako blocki gosako limeri chisimi. It's so heartbreaking inkebwate kondo nemichiano yaye mintu mwanyagetinge bona gwakorora umuntu kogenda nsemeyo manyango umuntu yigo kolireki umuntu yo ochakire gokorokia esaini etariengia ase obwamate. Namba yende yakabere namba ya kane lack of trust samani egento gekurukwanga ogotaba obweye no gusira kokonyora umuntu either kwetera asama ngana kogotebya obuchiri obolimo ogotebye bintu babe enaringa segete I was engaged in go this and that and then
after a single minute go say after a short while kwa discover omuntu oyo taringe exactly asegente kegaringa kogotebi omuntu ogotebi na asegetende wacha go discover tayororo omuntu ogotebi ngento tenare gokora in the real sense wacha wa discover ngatarikira kiaringa gokora lack of trust gokora abantu basoire ko lack trust aso bwamate bwabo manyanga emechando yabeire. Another point ingoko ira sero elio imanya goko bwatokera engera ya moche isko gabo keronko na se kombe Chiamate neringa igentonkere gekoro kwanga asense meyega gokorara omuntu ogotama yani okose okwanga ko receive calls in your presence you know abantekero banchaine oika begere go build egento ikor kwanga trust esimiete ebe imeyo mosunte wasa so bwarabu mbali no kobeka nisa guseti meeting yete chisigatereretie nabon ko receive ega neryo monta receive but go konyora omuntu morenere as a relationship esimya yego akwa utama uchiko receive yecho otama uchiko receive the other room otama uchiko receive jikoni ondoye mata o mute egerete yani oye ngenta minto mwanyagitinge manyanga those are signs of that is a red flag ebinto binga munebyo kero monta atari free naye ekero kisimichigo chatata it go receive in your presence manyanga omuntu oyo egentonkere abisete behind the curtains minto mwanyagitinge ekero bona Nyarodongo nkogenda asege kombe Chiamate inyora is all about Sunday edition ime yomoroberwe Chiamate Nyarodongo ni ngwanchete mono kegima naende inyora ime yengambo ya rero nigonga kare kwerera gose tukare kogosoreria monaya igoro yebinto biria bikogera obwamate bwabuneka gose nakyora akoro manyanga obwamate bwao nigobore asakomu ekero ogenderete kona koboburugera Nyarodongo bano koira nande naende nyuma yekero egeke. Ayubu mtu wa Mungu aliteswa na kuteseka, kisa chake chatisha, mkewe hakustahimili. Ungekuwa Ayubu, wewe ungefanya nini? Wana wako wamekufa na mali yako yameisha, maisha yamekuwa magumu, mbele na nyuma unatumaini. Ayubu mtu wa Mungu aliteswa na kuteseka, kisa chake chatisha, mkewe hakustahimili. Ungekuwa Ayubu, wewe ungefanya nini? Wana wako wamekufa na mali yako yameisha, maisha yamekuwa magumu, mbele na nyuma unatumaini. Usimwache Mungu, acha Mungu aitwe Mungu. Japo machungu Ayubu aliyapitia, hakutikiswa kiimani. Hata yaje magumu kiasi gani, Mungu yu pamoja nawe. Usimwache Mungu, acha Mungu aitwe Mungu. Japo machungu Ayubu aliyapitia, hakutikiswa kiimani. Hata yaje magumu kiasi gani, Mungu yu pamoja nawe. Japo
marafiki wakutenge, ubaki upweke maishani. Vumilia, utayashinda ndugu, Bwana Yesu yu mbele yako. Kiongozi shupavu atakuongoza milele zote daima, jinsi alivyosimama na Ayubu, mwishowe akashinda. Japo marafiki wakutenge, ubaki upweke maishani. Vumilia, utayashinda ndugu, Bwana Yesu yu mbele yako.